akhei atrium kedo-an Phu Waisong Terang pen chenglok, Phu Thong Teron, Phu Samson Sing Ingti, Phu Rengbong Hom, Phu Sirmumu Tokbi, khei atrium kedo-an, penke trium teram kedo-an, penke ladak chartum charjak, an kangsam, phli kangsam, arong kangsam, ajeng kangsam kedo-an aphan neli hirjume hangsi neli nangtum kadokave aphan ning aklong pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli la-an apor nep endam ik-o-elo, kepathu parongro alam aphuthak abangke. Kepathu parongro lake ilitum akhei along ta do-isik, lake tongtung abangphu abangphi chinilo. Lake pathu parongro pen sitame ilitum kachinghon, kacherap, kachito isi atovar do. Lapen ke ili non, ilitum abang non ke kecheng kalilo, mo aning keding kevangji ave along sitame, pirthe adang sitame, lake pathu keparongro pen sitame ilitum akangtui angsong pon-ik nang, pen ke nong-e kelong nangji, bek aphan pu kali, la kepathu keparongro kachepate abangphu abangphi do-an sitame ilitum ining chepat bi nangne, kai mate ilitum ilining abangke kangtui si pon nangpo. Lasi pathu keparongro pen tame ilitum pirthe adang along sitame ilitum kachepachini dunji isi atovar do. Lasi neli la-an apor endam ik-o-elo, lasi bangso pini ili Phu Ru Waisong Terang abathli amu kevar kachepate along abangphu abangphi do-an sitame, e pathu me, e parongro me, so hovang, so hirjume hangsi neli bangso pini kepathu asai abang neli ingpu pon-ikpo, kardom. 37 apon nangli, 36 nangli. Tho isi hini. Isi hini. Kardom. 36. Halai nam datha. Kola abang lo? Ano ma? 16.5. 16.5. Hini, kethom. 14.10, 10. 14.10. Adunthu ejang anoksong pen nangchetongdun. Are borsim ke-ap. 40 ba 45 along ke latum lason han a-batch dokok nangji. Ko borsim ke-ap. Amar batch to dhori lok, so ajakong isi, hini, kethom. 60. Eneka dile, oi, ko. 12.4. 12.4. Non nangko. Mari mara to mahin pen cheng ko po. Kechengsi lake Jingjang anoksong pen Sami Malin Kropi. Jira ro pen Sami Malin Kropi. Jingjang anoksong pen. To. Jingjang anoksong pen palong panangpo kalite. Kurang ini tu. Isi, hini, kethom. Koto. Arun, pusa arun lang rong ne ha. Angsong si lang. 12.3. 12.3. 12.3. Adunthu lake Kronjang anoksong pen nangchetongdun. Ha? Sami Rojoni Teronpi. Oh, borsi im. Video. Video ba. Kola. Mo ni te dapat pon deh. Thik hai. On le. Kene don, ono. Ono. Hini kethom. Dak pen ma to. Chalo. 14 point. Chalo. Idam. 14.6. Non adunthu lake Ejang Anok Song pen nangchetongdun ni Marli. Oh, video pinang mana? Sangpi Hongbari Teronpi. Video na video ma, photo ma. Hello, Sangpi Hongbari Teronpi. Pareng ang nai ma. Pathiri ta. Ejang Anok Song pen lo. Tani. Isi, hini, kethom. Ujo le. Kong do, kong do. Torch ta longponlo ke alam ke. 17.2. Ha? 17.2. Oh, 17.2. Arong ro ke pini lapu-an si. Itum akhai kachetong an ke lapu-an si kangton-iklo. Mana bang ke? Kangchap nong-e, kangchap. First, second.